Nyob zoo ib tsoom phooj ywg rau ib hnub tshiab na. Hnub no tes kuv yuav tuaj nthua kuv cuab qos fab fab no na. Khwv tshaj plaws ces ua tsis tau khoom tuaj nthua ces yog no qos fab kawg na. Ntsia tib hav twb tsis yog qos niag nplooj tsawb thiab, nroj tas li xwb na, cov qos ces me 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 quav rau hauv xwb. Ntawm no rooj no puag pem cov ntsuab xiab no na. Tag nrho phab uas ntsuab xiab no rau puag ntau plaws saum roob no puav leej yog kuv cov qos na, kuv cov qos nplooj ntsia. Kuv yuav tuaj mus nthua na, hnub no kuv nyuam qhuav tuaj pib. Hnub no kuv tuaj pib nthua xwb ces fab tiag tiag na, tsis muaj leej twg tuaj nthua li, kuv tsev neeg tsawg tsawg ces hnub no ib tug phooj ywg thiab kuv tus niam tsev wb peb tuaj nthua xwb na. Nyuam qhuav pib me me quas zaj nyuag qab no. Tab tuaj txog ces lawv cov niag twm tseem muab qos noj tag, muab cov niag nplooj noj tag, yeej tshuav kav tau ntsees no xwb na. Tshuav ob nyuag tsob no xwb. Ho cov hauv no ces lawv cov twm muab noj tag tshuav kav xwb lauj. Rau pem hauv no, rau pem kwj ha no, mus rau cov tsawb sab tim no ces ntsia na, pem qab tsob xyoob no rau pem twm muab noj tag ces tshuav kav tau ntsees cia xwb na. Lawv tej yug twm muab noj tag li na. Ces kuv yuav los nthua lub kwj ha no rau puag pem na, yuav nthua no ntau plaws mus rau puag saum roob no na, ces fab tiag tiag na, nej saib ntsuab zaum zoo li tib hav nroj na. Nej nrog kuv soj ntsuam seb peb yuav nthua txuas ntxiv mus li cas na, fab tiag tiag qhov no ntshe yuav nthua li, yuav kom tag mas ntshe yuav nthua ib as thiv thiaj tag na. Maj mam nthua ib as thiv thiaj tag na. Fab kawg li cov phooj ywg na, fab tiag tiag li. Nej nrog kuv nthua, nej nrog kuv saib na. Fab tshaj plaws li mas. Nthua nthua tas ib tav su mas tag qhov me quav no no xwb na. Fab tiag tiag thiab ntxhab kawg li. Cov kwj hav nyuj muab noj tag ces tshuav kav ces zeg no nthua tag av liab ploog no yom. Pom ob nyuag tsob saum ntxhab ntxhab xwb. Fab kawg na. Nroj mas loj tiag tiag na. Tseem nthua nthua ua cas thiab fab kawg li. Cov saum no ces tsis tshua fab lawm. Pom qos zog na, saib saum no qos mas tuab ntws na. Nyuj muab noj ib txhia kug nkaus no tab sis cov pem toj no tsis noj no mas kuj ntsuab xiab na. Tuab ntws, tuab ntws tab sis mas tseem yuav nthua. Ntawm no puas sov na. Kab no fab kawg, nroj fab tshaj plaws. Nthua no ntxiv saum roob na. Cov no ces ntu no ces fab tsis them tab sis qhov tej ntxhab dhau lawm no yom. Ntxhab tshaj plaws li ces nthua ces nthua tas av ntwg los nram kwj ha xwb.